Inaklon ti Baguio City Veterinary and Agriculture Office nga agtal ti lenaad aprikot dagiti agkatang-katang nga aso iti syudad kanawan pay dagiti barangay anay deklara kas stray dogs free. No pay regular ti palagip ti Sibaw para iti responsible pet ownership. Dumandanon iti 8 nga aso ti matiltiliw da nga agkatang-katang iti kalkalsada tunggal adda operasyon da. Sigon iti opisina may salawas ti ipapaay da agundaway kadagiti pet owner tapno alaan da dagiti matiliw uno natiliw at arakanda iti impounding area to opisina. Masapol ang bayadan dati penalty a 500 pesos kan 20 pesos iti tunggal aldaw apan nagtilinaad ti tarakanda iti impounding area kas bayad ti taraonda. Kadagiti saan ang makasubot iti aso da nakalukat ti opisina tapno maipaampon kadagiti interesado bayat adagiti daduma anabayag asaan amalala iti impounding ket may pasidong iti euthanasia tapno saan mapunno ti pasilidad. 70% naman kinukuha nila yung pets nila pag nahuli. Mga 30% na lang ang kailangan namin i-dispose. Responsible pet owner para hindi tayo makakaproblema sa mga pwedeng makagat na ibang tao at saka yung nagkakalat ng tae nila sa poop nila sa mga public areas. So kailangan talaga na kung mayroon kayong alagang aso at pusa, kailangan i-confine nyo sa mga compound nyo o kailangan naka-cage.